5 September eba tangshala Bharat berenani phaika Bangladesh ni mantri bokrok Sheikh Hasina bere khiruwa sukangono kaisa kokthum pandabo Bharat ni mantri bokrok Narendra Modi no paiplaya hambai rimani khanaka bini khuktino Russia Ukraine chabani turo Europe ksawi tongnai Bangla hani rungsrungnai rokno muthangmano khobuna har arini bisingtina hakotorungni bagi bini vaccine moitri luwa jimungno jota besini samung butangno tino hambai yafarka Bangladesh ni mantri bokrok Sheikh Hasina Bharat Bangladesh ni bisingo kaham halok ni kathamung ni bisingtui chubamung ni sakao fanbok sini tongo mantri bokrok Sheikh Hasina Bharat Bangladesh ni bisingo mungsashuk kokungno tui kheklaimani tongkhai koglam ni bisingtui abono hui khibna doro agiwo bo kaini hani bisingo soilamano himi phaimani kokno bo muitu khlai rikabo haipano Narendra Modi ni hapang kaini bkhakte Bangladesh ni lukurok ni bskango basakha a kaini ni kokno khursai saka Bangladesh ni mantri bokrok aboni bechebo sajaka Russia by Ukraine chobawa nangma jorao shalka Europe ksawai tongjak Bangladesh ni sirnai rokni kok bo saka sini kwbangma sirnai a jorao ksawai poleno sogi baikha norok jepur norok ni Bharat ni rungsrungnai rokno nahana thango apruchi ni rungsrungnai jek rokno bo tubui phaijaka abo kubui ni bayap ni halokno phuri mungjagi tongo abo bai simi payako corona tika no tigi luajima Bharat ni mantri bokrokno naharka abono bo borom ruwi samakhana ka bini khugo botebo saka mantri bokrok Narendra Modi aboni bagai pipeline hambai Bangladesh no simiya salchi salka Asia ni hakoto rogobo norok tika rohorka aboni bai kahamkum no chubachu angkha Bharat no kacham baya phani saka Sheikh Hasina bini khugo 71 ni chobani koknobo ksai phaiman nukjakha yang bkhago Bharat ni kacham hakotorfa Ramnath Kovind te mantri bokrok Narendra Modi ni Bangladesh berai mungni koknobo khursai saka mantri bokrok Sheikh Hasina Bureau report Kokkorang